Min, tuni lha a jan 100 chenna imu thei jeh uvin avel in Pathen thangvah u hitin. Tarik 3 jan a pat a, boina kipat a pat, gollhang nam ngailu a, Meitei Police Commando ho kona lian in aum pat niu chu ahin, hiche a pasal hangsan ana mollimsa ho, ijanau, kajanau kapeuvin, tuhin gal ahung che sot sot phat hin, ikho, iveng uva gollhang ho chengin, gam le go ihuh lou uva akhoh dungjuiya, meithal neilou sasa a gamgi ihuh u ahin. Hiche a hin avesui ding le avetup dingin ngansena lamkai ho a kona kimu dungjuijin hi, Defence Committee kiti khat kahung in, keiho hin kahin vesui uvin, hiche a hin, tua hin i volunteer ho hi train jong aumin, train lou jong aumin, training hi mun phabep a ana kibol dungjuijin tuhin mi phabep hi train a inei uvin, untrain ho jong duty apo jing uvin, chule amaho hi go le dai kai jongle duty post dalha lou a tuchan a pang uva ahin, chule sah le lhang a alunggel thei hon, i volunteer ho kia ding raincoat, gumboot kiti ho, good night kiti ho geiyin gamla a ngaicha cheng mi ho jong hi jo khamkham a ahin pe dungjui uva khu. Hiche lang eiho Kangpokpi context a seile gamgi phai, Phaileng, Lower Khengjang, Thingsat, chilang range khu ivet u ahin. Hiche hin tu le tu hin, volunteer hi themkhat akisulhom jep in. Masang jep ma um chu mi 400 lai, range seh seh a um chu mi 400 val um ahi. Amaho genthei hahsat atampi um jongle tuchan in apang jing uvin. Chule akipat til lai sang chun, meichang meilou, meithal jongle ihao jep tauvin, akho akho a jong ahung ninglhing jep tan. Ikipat til uva chun meithal jong inei pouvin. Hijeh chun tuni kho hin volunteer ho hi, inampi volunteer ho hi tuni chan in chol lheh u jongle apang jing uve ti chu mipi lah a kaga seinom hin tin. Ani le in, hiche boi ahung kipat jou a pat in, phai a i um thei lou phat uvin, ihin nodoh uvin, achom a i um phat uvin, achom a separate, Meitei ho toh separate ihi phat uvin, separate administration chu, administration imu lou a khoh tai ati nung uvin, lamkai tampi in lunggel thei jat jat ahung lhaikhom uvin, Central separate administration ahin thum nauva, i ideology ho neo neo, hitin bol leu phante, hitin bol leu phante tia lunggel kibah lou jeh a thilsohna hin nam volunteer ho hi suthase pou te mipi ho in. Ajeh chu eiho langa lunggel kibah lou jeh a chu gamgi dalhah thei hilou ahi tuni kho a hi. Iti kina jongle hin i gamgi u chu ihuh teitei lou le, inu, icha, isopiu, igam, igou chu min ahin lonkhum phat le, eiho kina chu imacha hilou ahi. Lunggel kibah lou jeh in front line a ho thasetna thei thu sei pou te ti hi, nute ho, pate ho, mipi koma katina nom ahin. Tuchan in lunggel kibah lou neo neo jeh in mipi aphunmoi jeh in jong volunteer khat le ni chu athase kho deh deh jeh in hijongle, tuni chan gei in hangsan tah in lunglut tah in apang jing uvin, hiche hi mipi ho in frontline volunteer ho thasetna ding hi, eiho lunggel kibah lou jeh in bol pou te ti hi mipi ho kahin tep nom nau ahin, aban in khat ga sei be kit leng, tua volunteer ho, inampiu volunteer ho a ding ahin, taona iman jing nadiu bana, igal u hi chomlou ding ahi ti chu het ahi tah jeh hin, eihon ibol thei u, ahilou le pumpi apohkeh thei, sem thei, thil hi tamtah hi tu hin jot chen in akisem, akisem jeng in hiche sem ho dinga jong hi taona kisuhkhahna thei, thil tampi la um ho, apohkeh thei sem ho dinga jong hi, mipi ho in taona ikop jing diu jong chu, kaga sei nom hin tin, tuni kho in igam uva, keiho jong chu kaga che jiuvin, isei ma bang uvin, meichang khu iluchung vel a hung len phat le lungneo uva ahin. Keiho jong khatvei Phaileng a, apohkeh thei tha kache nauva, Phaileng in eihin lap u le. i volunteer ho train lou sese hi ahung boi jep hiuvin. Duty post a um ho hi, hiche hin, tuni kho a hi, i chate ho hi, gamvah a pang ding ahipouve, angaichatna man dinga, training pe ding hi i tilkhou diu ahi. Keihon kasei le athase loi aumin, hichun, i chate a gollhang ho hi, training pe dinga hi, tilkhouna nei uva, akhoh tah le, numei ho jong, khalkap, training hi bol lou uva le, i gal hi ichan phat ding kisei poi, akihe thei poi. Hilai gam hi dalhau tin gamdang a che leu hen. Service ho jong gamdang a um phat le, a service terminate kibol phat le, hoilanga khu ipi neh deh diu ham. Mihem khat hi chun kingol hihna jong le, min gamdang a uicha bol a kibol sanga i gam a thi den ding hi. Mipi te hon i thi ngam ngai ahi, i thi ngam lou ahile lolhin lou diu ahin. Hijeh hin, tunia achaina pen a kataona nom chu hile, eiho lunggel kibah lou jeh in, frontline a i volunteer ho thasetna thei ding bol pou hite. Tuni chan in jong hoitah in apang jing uvin, gol le daikai jong le, tuni chan in apang jing uve, taona i kop jing diu ahi ti chu achaina a mipi ho koma kahung taona hitante, kakipah e.